Setengah sahabat berasa bimbang. Kalau Rasulullah meninggal, siapa kita nak dampingi? Lalu mereka bertanya kepada Rasulullah, Man khairu julasa'ina ya Rasulullah? Siapakah orang yang sebaik-baiknya kita dampingi selalu ya Rasulullah? Jadi guru lah, jadi guru agama dia, jadi pemimpin agama dia. Karena selama ini Rasulullah yang mereka dampingi. Dengan mendampingi Rasulullah itu mereka mudah buat baik, mudah jauhkan kejahatan, mudah menjauhkan maksiat. Apa jawab Rasulullah? Khairu julasaikum man zakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantikuhu wa gharrabakum fil akhirati amaluhu. Kata Nabi, sebaik-baik orang alim yang kamu patut dampingi selalu ialah yang ada tiga tanda. Pertama, kamu tengok dia, kamu ingat Allah. Man zakarakumullah ru'yatu, tengok dia ingat Allah. Sebab sahabat tengok Rasulullah ingat Allah. Sekarang ni kita tengok orang ingat dunia. Betul tak? Di sinilah timbulnya rabitah guru. Sehingga Rasulullah tu jadi rabitah kita walaupun dah meninggal lebih 1400 tahun. Jadi rabitah kita. Bila kita gunakan rabitah Rasulullah, mandang Rasulullah ketika baca tahiyat, Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka tu orang kedua, ayyuhan nabiyyu dibarikan depan tu macam Rasulullah depan kita. Tapi orang ramai tak tahu baca tahiyat saja. Ketika itu tuan-tuan, kita rasakan, bayangkan Rasulullah di depan kita, akan dapat manfaatnya, ya. Akan menambahkan kasih kita Rasulullah, menambahkan, menguatkan ingatan kita kepada Allah. Yang kedua kata Rasulullah, wazada ilmukum mantikuhu. Kata-katanya menambahkan ilmu kamu. Maknanya kalau kata-kata orang alim itu tidak menambahkan ilmu kita, malahan ilmu kita yang sikit pun nak hilang, tak boleh. Contohnya apa dia? Seorang ustaz datang masjid, tuan-tuan, saya nak beritahu perkara bid'ah yang diamalkan oleh masyarakat Islam di Malaysia ini. Yang pertama, ziarah kubur. Yang kedua, baca Yasin malam Jumaat. Yang ketiga, tahlilan untuk si mati. Ini bid'ah. Siapa buat masuk neraka. Amalan kita baca Quran ramai-ramai ini malam Jumaat, baca Yasin ini, itu saja. Datang ustaz ni nak dihapus. Orang macam ni tak boleh ikut. Nampaknya baik. Alasannya apa? Rasulullah tak ajar. Semua amalan mesti Rasulullah ajar, contohkan. Kalau tak contohkan, tak boleh. Macam munasabah pada akal kita. Tapi tak betul kaedah tu. Yang Rasulullah tak ajar, kita tak boleh. Dalam Quran sudah ada panduannya, tuan-tuan. Apa ya Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Ma atakumur rasulu fakhuduhu. Apa yang Rasulullah ajar, buatlah. Yang kedua, wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Rasulullah larang kamu jangan buat, kamu jangan buat. Dua je. Yang disuruh buat, yang dilarang jangan buat. Di antara ini ada apa? Ada banyak perkara baik yang Rasulullah tak suruh, Rasulullah tak larang. Ada tak? Ini tuan-tuan sangat penting. Karena kadang-kadang selalu tuan-tuan berjumpa orang macam ni. Ya, adik, abang, haji, amalan kita ni mesti dicontohkan dari Rasulullah. Tak contohkan, jangan buat. Zaman Rasulullah tak ada tahlil. Ya, tak ada. Itu buat nanti dosa, itu bid'ah, masuk neraka. Baca Yasin malam Jumaat pun tak ada. Ini orang sekarang je. Ya. Jawapannya apa dia? Itu tadilah. Wa ma ataakumur rasulu fakhuduhu wa ma naha ankum anhu fantahu. Yang Rasulullah suruh buat, kebaikan yang Rasulullah buat, kita buat. Apa saja yang Rasulullah larang dari kita jangan buat. Tapi di antara ini, suruhannya, larangannya, ada berjuta-juta perkara baik yang Rasulullah tak suruh, Rasulullah tak larang. Ini diistilahkan yang Rasulullah tinggalkan. Diistilahkan dalam ilmu hadis at-tarku. Alif lam terakab. At-tarku.
Kalau tak ada alif lamnya, tarkun. Tarkun itu tinggal. Makna tinggal, Rasulullah tak buat. Yang akhir-akhir ni ya, tak boleh baca Fatihah lepas sembahyang. Oh, agaknya tuan-tuan berhenti tak baca Fatihah? Itulah. Dia kata apa? Rasulullah tak buat, dia tak boleh buat. Berdosa. Itu apa? Bid'ah. Bid'ah, dolalah, masuk neraka. Saya cabar ni. Rasulullah tak ada ajar sehari semalam baca apa suratul Ikhlas 1000. Kalau saya sehari semalam baca suratul Ikhlas 1000, boleh tak? Masuk neraka ke saya? Bid'ah ke? Rasulullah tak suruh. Cuba jawab. Tercengang-cengang. Kalau baca suratul Ikhlas satu hari semalam 1000 Rasulullah tak buat, kalau dikatakan bid'ah, itu memang salah. Pasal apa? Allah suruh baca Quran, Rasulullah suruh baca Quran. Nak 1000 ke, baca apa boleh. Rasulullah tak larang, jangan baca Qul Allah sehari semalam 1000, tak ada larangan. Tapi baca Qul Allah ni baik. Ini perkara ni at-tarku. Rasulullah tak buat. Jadi apa yang Rasulullah tak buat itu tak boleh dijadikan dalil. Ini Rasulullah tak buat. Jadi yang kedua, kata Nabi, orang itu bila kita dengar ucapannya, menambahkan ilmu kita, tidak mengurangkan. Yang ketiga, orang tersebut bila kita tengok amalan, tingkah laku dan kehidupannya, menjadikan hati kita gemar akhirat. Man dzakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantiquhu wa gharrabakum fil akhirati amalu. Amalnya, tingkah lakunya menjadikan hati kita ini gemar akhirat, suka akhirat. Ada 3 ini dampingilah, selamatlah kita. Rasulullah ada 3 ni. Sahabat tengok Rasulullah, ingat Allah. Sahabat dengan kata-kata Rasulullah, tambah ilmu mereka. Sahabat yang lihat kehidupan Rasulullah itu suka akhirat. Ada 3.